Ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka kina vei kemuni ragone o ni duavata tiko mai na noda gauna oqo ena Radio Fiji One ka saravi sara tale tiko ga na FBC TV, na gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tiko yani vei kemuni ena dua tale na iwase ni gauna ka vakavinavinaka ena noda gauna oqo ena veimacawa ra dau sureti tiko kina era mai noda vulagi kei na veiulutaga ka dau mai veitalanoataki. Ena noda gauna ni Vakekeli oqo, au marau ni ciqomi tiko na veisureti mai vei iratou na isoqosoqo na Fiji Women's Crisis Centre, ka tiko kina na kena vakailesilesi, Lavinia Tuitabu. Sa bula vinaka, Lavinia. Vinaka, bula vinaka, Nai. Lavinia, au kila ni ra vakarorogo tiko mai na lewe i Viti, rawa ni dua mada ga na itukutuku ena vuku ni veiqaravi mai na Fiji Women's Crisis Centre. Vinaka, Nai, au kila ni veiqaravi ni Fiji Women's Crisis Centre e lelevu vei keda, e matata vinaka sara tu ga vei ira. So beka era, au rawa ni tukuna, e so era sega tale tu ga ni dau taleitaka. Vakauasivi vei ira na turaga, na rai beka, e so ra tukuna tu ni vale ni volavola oqo e dau voroka vakalevu na bula ni vuvale. E so era raica tu ena rai beka, au rawa ni tukuna na mataqali rai ya. Ia au rawa ni doudou meu tukuna nikua e Fiji Women's Crisis Centre e vica na vuvale keitou sa vakalesuvi ira lesu tale ena vuku ni nodra gagadre na marama, ni ra sega ni vinakata me ra voroka na nodra bula ni vuvale. Kila ni usutu ni veiqaravi ena vale ni volavola na veituberi, era gole tiko yani o ira na lai tuberi, ko ira ra lako curuma na veivakamavoataki na loma ni vuvale. Ka vaka kina na kucu vei ira na gone ena nodra vakaqasi yani ena nodra loma ni vuvale. Ka vaka tale ga kina na veitaudaku ni nodra itikotiko. Ka vaka tale ga kina vei ira na marama era lako curuma tiko na so na vosa ni veisame ca, so beka na veiwali, ko e sa vakalawataki tale tu ga na gauna nikua, era gole tiko yani ena vuku ni nodra gadreva me ra lai tuberi. Ka vaka tale ga kina na, au kila ni dua tale ga na tiki ni veiqaravi na neitou dau caka vuli. Tou dau caka vuli vei ira na marama, ka vaka tale ga kina na caka vuli vei ira na turaga. Kila na ga nikua sa levu sara tiko vei ira na turaga sa ra gadreva me ra vuli. Ia keitou sa dau tukuna tiko vei ira, me ra vuli mada e liu ira na nomuni marama ni qai mai vuli o kemuni na turaga. Au kila ni sa levu tale tiko ga era sa tokona tiko na vale ni volavola ena vuku ni nodra sa kila na dina ni veiqaravi e qaravi tiko ena vale ni volavola. Sa so vei ira na turaga sa ra kauta tale tiko ga na ganedra, so era kauta yani na tinadra, so era kauta yani na luvedra ena vuku ni veika e sa ra lako curuma tiko ena gauna nikua. Vinaka La, au vakavinavinaka tiko ni o vakamacalataka na veiqaravi raraba ka sa vaka me qai na raici ni Fiji Women's Crisis Centre, vaka me sa veisau na gauna oqo, vei ira na wekada era qaravi tiko kina. Ka dina na, au kila ni sa so ra, sa ra veisautaka na nodra rai ena vuku ni veitokoni beka sa lako tiko. Au keitou raica ni sa so mada ga na turaga sa ra gole tiko yani na nodra sa lai gadreva tiko me ra vuli mada ga o ira na marama. E so na turaga sa ra mata tiko ni marama na veitikotiko, era sa gole tiko yani na vale ni volavola, na nodra gadreva me ra kila o ira na marama na veika era rawa ni ra cakava ena veika era lako curuma tiko na nodra vuvale ka vaka kina na loma ni nodra itikotiko. Vinaka, au kila ni na ulutaga daru goleva tiko ena siga nikua, dina ni rabailevu na veiqaravi ni Fiji Women's Crisis Centre. Au raica tiko na ulutaga oqo na kucu. Rawa mada ga ni dua na itukutuku raraba ni veika e raici vata tiko ena loma ni yabaki oqo kei na ulutaga oqo na kucu, ka rawa ni tasereki tiko me ra na qai kerei tale na wekada era duavata tiko mai ena Radio Fiji One kei na FBC TV ena vuku ni vakanananu oqo. Vinaka na, au kila ni vei ira era kucuvi, era sa gole tiko yani na vale ni volavola. Da qai raica tale ga, eda rogoca tiko, da qai yadra ga mai na veimataka oqo, sa da rogoca tiko ni o cei e totogitaki ena vuku ni kucu. Eda qai raica vata ni o ira sara ga eda nanuma ni ra na veimaroroi tiko ena loma ni vuvale, ena loma ni tikotiko, ira na veiwekani voleka kei ira era kucuvi, ko era kucu sara tiko ga na gauna nikua. Ni laurai vakapasede, e rauta tiko ni 80 na pasede vei ira era vakayacora tiko na cala oqo, era veikilai vinaka sara tiko ga kei ira sara ga era kucuvi. Ia da qai raica na, me vaka au tukuna, e sa da rogoca sara tiko ga ena veisiga, au rawa ni tukuna ni da vakavinavinaka kina vakalevu. Sa levu beka na vuli, au kila vei ira era kucuvi, ni yaco vei ira na itovo ni veivakalolomataki oqo, levu vei ira era vesuki tu na nodra bula. Ia kevaka e sa ra gole mai me ra mai ripote, kena ibalebale sa ra basuka rawa eso na ilati. Ni da qai raica ni levu ni ra veikilai ga, e tiko kina na ivesu ni veiwekani, e tiko kina na ivesu tale ga ni madua. Ia kevaka sa levu tiko sa ra ripote, kena ibalebale sa ra voroka rawa eso na ilati ya, ko ra sa lako rawa mai kina me ra mai ripote. Sa da vakavinavinaka tiko kina vakalevu ni sa rawa ni ra gole mai me ra mai ripotetaka eso na ka era lako curuma tiko na nodra itikotiko. Vinaka Lavinia, au vakavinavinaka tiko ni o kauta cake tiko mai na vakanananu oqo. E dua na gauna a sega ni vaqo, e? Me ra vakaraitaki ira, me ra tukuni kataka mada ga mai na veika a vakayacori vei ira o ira era kucuvi. Ka dina na, io, kila ni so na veikoro keitou lai caka vuli kina sa ra tu cake sara ga o ira era kucuvi. Era sa tukuna sara ga, o yau a vakayacori vei au na kisi qori. Ia na itovo ni veivakalolomataki qori, eda qai raica era kau yani ka kina, ia sa ra bau kaukauwa vinaka sara ga, era sa voroka rawa eso na ilati, era vesuki tu kina, sa ra doudou kina me ra tukuna ni vakayacori vei ira na itovo ni veivakalolomataki. Eda qai raica tale ga na, au rawa ni tukuna ni sa tiko tale ga na veitokoni. Era sa tokoni tiko mai vei ira na veiwekani, mai vei ira tale ga na so na nodra loma ni vuvale, ko e sa ra doudou kina me ra cavuikalawa, me ra rawa ni ra ripotetaka na mataqali kisi vaqo. Au kila Lavinia, na veiyabaki dau tiko na veiripote e ciqomi ena nomudou tabana. Ni tukuni na kucu e tiko ko eratou ciqoma na tabana ni ovisa, a tiko tale na veitabana tale eso ena ciqoma, o kemudou tale ga dou na bau vakaevei na kena raici vata tiko na vakanananu ni ulutaga oqo na kucu? Vinaka na, io, kila ni usutu ni neitou veiqaravi na veituberi. O ira era gole tiko yani valenivolavola, era gole sara tiko ga yani me ra lai tuberi. Ia ni ra sa gole yani me ra lai tuberi, eso vei ira era sa ra lesu tiko mai vei iratou na siteseni ni ovisa. Eso vei ira era se bera ni gole, e se tiko vei ira na ivesu ya, ra se vesuki tiko. Ena nodra lako mai me ra mai tuberi, sa ra qai rawa ni ra doudou, ra vakaukauwataki tale. Era tiko kina na veitokoni, sa ra qai rawa ni ra qai gole me ra lai ripote vei iratou na siteseni ni ovisa. Ia ni sa ra doudou me ra rawa ni lai ripote, ke ra gadreva me keitou veitokoni, keitou sa na qai veitokoni vata kei ira ena nodra lai solia na itukutuku vei iratou na siteseni ni ovisa. Au kila ni na tu tale ga na, au kaya na yabaki, na levu ni ripote e tauri ena nomudou valenivolavola, ke raici lesu mada na vica na yabaki sa oti, me yacova tiko qo ena vuku ni ulutaga qo ni kucu. Vinaka na, io, keitou raica ni valenivolavola a dola na 1984. Ia keitou qai mai raica mai na 1984 ki na loma ni yabaki qo sa rauta tiko ni lewe 500 vakacaca na marama era sa gole yani na valenivolavola ena vuku ni nodra lai tuberi ena vuku ni ulutaga qo na kucu. Vinaka, au kila ni na iwiliwili oya e oka ga ena kucu, ka sega ni o koya tale na veikisi tale eso ko dou qarava. Sega, ya e vakatabakidua sara ga ena kucu. Ko ira ra gole yani me ra lai tuberi ena vuku ni ra lako curuma se ra kucuvi, ko ra gole yani kina me ra lai tuberi ena valenivolavola. Vinaka vakalevu sara Lavinia, vakavinavinaka tiko vakalevu na nomuni duavata tiko mai ena ulutaga oqo. Dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa kidavaki kemuni tale tiko na wekada na duavata tiko mai na noda gauna ni Vakekeli. Vakavinavinaka tiko vakalevu vei Lavinia Tuitabu, vakailesilesi mai na Fiji Women's Crisis Centre, ena vuku ni ulutaga. Au goleva tale mada na tikina au a vakatataro toka kina ena tekivu ni noda gauna oqo, sa i koya na veika me baleta na iwiliwili, mai na 500 ka laurai rawa oqori, era gole ga mai na mai tuberi. Bau vakaevei eso era sega ni bau tukutuku ki na tabana ni ovisa ena kena vakadewataki na veika vaqo? Vinaka na, io, me vaka au sa vakaraitaka oti ni levu vei ira ra, vei ira kece sa rawa ni tukuna ni ira kece era kucuvi, era vesuki tu na nodra bula ena vuku ni veika ra lako curuma, e. So era yacovi ira tu na rere, so yacovi ira na madua, era sega ni rawa kina ni dau tukuna vakadodonu na veika e vakayacori vei ira. E so era nanuma tiko baleta ni me vaka au tukuna oti, 80 na pasede o ira era veiwekani, se o ira era kila. Ia mai na loma ni 80 na pasede, 50 na pasede ko ira era veiwekani sara ga. Qai 30 na pasede ko ira ra oka tiko kina na qasenivuli, na ovisa, talatala, o ira tale na vo tale ni ko era okati tiko ni ra ni ra, ia, ni ra vakayacora na kucu, e. Ia keda qai raica na gauna nikua, eda rawa ni tukuna ni sa toso cake tiko, e, sa tosotoso cake tiko ga, ia au rawa ni, keitou rawa ni tukuna sa toso cake tiko ga na levu ni o ira era ripote. Ia na kisi ni kucu keitou rawa ni tukuna e levu se ra vunitaki tiko ga. E se sega tiko ni rawa ni ra vakaraitaki mai ena vuku ni veika era se vesuki ira tiko ira era kucuvi. Kila ni vei kedatou na iTaukei dua na ilati levu se au rawa ni tukuna dua na ivesu levu na veiwekani. Dou kila ni so ra gole tiko yani na valenivolavola ni yaco vaqo na kucu, era tawase rua sara tu ga kina na koro. Baleta ni so era totaki koya tiko e kucu, e so era qai totaki ira era kucuvi. E vaka tu vaya na rai, ena vuku beka ni veiwekani, e dredre kina ni, e sega kina ni taleitaki vei ira era totaka tiko na yasana kadua, ni ra lai ripote yani o ira ra, ni sa ripotetaki na kisi. Au kila ni tiko kina na ivesu ya, me baleta na veiwekani. Au rawa ni tukuna na, da vakavinavinaka tiko ga na gauna nikua ni sa levu tiko era ripotetaka na kisi qo ni kucu. Kucu. Na vakalevu sara Lavinia vei kemuni na wekada na vakarorogo tiko mai, e tiko na vakailesilesi mai na Fiji Women's Crisis Centre. Kevaka e tiko na vakatataro, sa dola tale tiko ga na talevoni na 3220900 kei na 7732900, ena vuku tiko ga ni nodratou veiqaravi kei na ulutaga oqo na kucu. Au kila ni so na gauna ni dau ciqomi na itukutuku se na kena ripotetaki na kisi qo ni kucu, da dau raica lesu na italanoa sa dua na ka na veivakalolomataki e vakayacori vua e dua e kucuvi. Ia, ni da raica na vakamacala ni kucu, e. Na kucu ni yaco kina na veivakasaurarataki ni veiyacovi. Sega ni sa oka wale tiko ga kina ya, sa oka tale ga na kena, sa sega ni veiyacovi wale ga. Sa vakayagataki tale kina e so tale na veika tale e so, me vaka na vakayagataki ni kau, so ra vakayagataka na kareti beka se na carrot, so ra vakayagataka na test tube, qo na kena lako ena sala ni valailai, lako na yago tabu vamarama. Ia era oka kece tiko qo ena kucu. Eda qai raica e baleta ni yaco tiko ena dela ni veivakasaurarataki, so era moku sara, sa oti na nodra moku, qai yaco vei ira na veika tale eso ko e yaco ena mera kucuvi. E sa bau vakaloloma dina ni da raica toka, ia qai da raica tale ga na gauna nikua e sa yaco tale tiko ga ena loma ni vuvale ni sa, ena loma ni bai ni vakawati, e sa yaco tale tiko ga kina na itovo ni veivakalolomataki qo. Au rawa ni dau mo tukuna, au kila ni dau vakaloloma toka mai so na marama era dau tukuna, na nanuma ni vanua oqo na noqu vuvale, au na lomani kina, au maroroi kina. Qai lai caka kina e so na itovo eda sega sara ga ni namaka ni da rogoca na veika e yaco kina. Dua na tikina ni o kauta cake mai qori na bula ni vakawati. Au kila ni qo e wili tale tu ga me kucu kevaka e vakasaurarataki ga o turaga vua na watina ena loma ni vuvale. Sa. Io, rawa mada ga ni o vakamatatataka vei ira na dau vata mai na noda gauna oqo. Vinaka na, io, kila ni dau vuqa na gauna era dau tukuna tiko ira na turaga, sega qo na watiqu. Au sa vakamautaka ga au sa lewa, ka ga au via cakava au na cakava, vanua cava ga au via cakava kina au na cakava kina. Segai, ke yaco tiko na veivakasaurarataki ni veiyacovi, so tale na, e vaka au vakaraitaka tiko, so na kisi lako tiko ni valenivolavola, era vakayagataka tiko na mapolo. Na rawa ni, au kila na gauna nikua sa dodonu me da rarama na noda rai ni da raica na veiulutaga oqo. Sa ra vakayagataka tiko e so na veika tale eso me vaka au tukuna, na mapolo, so ra vakayagataka na rubber band me viviraki na yagodra vakatagane. E yaco tiko na loma sara ga ni vakawati. Vinaka vakalevu sara, au kila ni kevaka e mani sotavi tiko na ka oqo ena loma ni vuvale, ka sega tiko ni kilai ni kucu, ia sa kucu. Sa oka tiko me kucu. Ia sa oka sara tiko ga me kucu. Me vaka au kaya, e so na rai era dau kaya tiko ga, sega, sega ni kucu qori, qori na watiqu, au lewa, ka ga au via cakava au cakava. Ia vei kemuni na vakarorogo tiko mai nikua, e sa okati tiko me kucu. Veitalia sara mada ga kei watimu, e dodonu ga me yaco vei koya me vakayacori ga na itovo e dodonu ga me vakayacori. Sega ni dodonu me vakayacori na itovo ni veivakalolomataki vaya. Bau vei ena vuku ni kena sa curu tale ga mai qo ena loma ni bula ni vakawati me vaka daru veitalanoa tiko kina qo. Basika tiko eso na itukutuku vaqo se na ripote e yaco yani vei kemudou, a oka tiko kina na mataqali bula vaqo ena loma ni vuvale? E basika. E yaco sara tiko ga ni vakalevu eso na kisi ni yaco tiko na veivakamavoataki na loma ni vuvale. e curu tiko yani kina ni kila ni na i vei ira na marama ra gole yani e dua ka dau dredre vei ira. So vei ira e dau dredre me ra dau tukuna vakadodonu na veika era lako curuma. Ia ni ra sa lai dabe me keitou veitalanoa, qai dau lai basika cake mai kina so na itovo ni veivakalolomataki qo ni keitou taroga cava tale e yaco tiko ena loma ni vuvale. Qai dau lai curu mai kina na veivakasaurarataki ni veiyacovi. Yaco sara tiko ga vakalevu, ia qai dua na ka na i, levu vei ira na marama dau dredre tale ga ni ra lai ripotetaka. Levu vei ira e dredre, se dredre tiko ga me ra lai ripotetaka ni keitou dau vakamacalataka vei ira, qo sa okati tiko vakalawa, o sa kila tiko ni okati vakalawa, sa ra kaya tiko io, sa ra kila. Ia cava e vakatatao tiko, sega ni lai ripote kina. O kila ni dau tu na ivesu era dau tukuna ni se tiko na loloma, e dau dredre kina, e so era dau tukuna au sega ni vinakata me vesu na tamai keitou, qai vakacava o ratou na gone, e so na ivesu era vesuki tu kina o ira, e. Koya eda kaya kina sega ni rawa ni da tukuna me ni ra taleitaka tiko na ka e vakayacori vei ira, sega. Era sega ni taleitaka kina na ka e yaco tiko. Ia vei ira ra vakayacora tiko sa tiko kina na noda kerekere me ra yalovinaka, me ra kua ga ni vakayacora, me ra ni ra bula galala na marama ena nodra loma ni vuvale. Vinaka vakalevu sara Lavinia, vinaka vakalevu na vakamatatataki tiko ni tukutuku ena veiqaravi ni Fiji Women's Crisis Centre. Ena dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna ni Vakekeli, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai ena noda gauna oqo. Sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732900. Kevaka e tiko nomuni vakatataro, sa rawa ni oni na vakatataro mai oqo na veiqaravi ni Fiji Women's Crisis Centre. Ke tu tale ga eso na vakanananu ena vuku ni veika e yaco tiko, au kila ni oni na rogoca tiko oqo, so se qai rogoca vakadua tale ga ena vuku ni kena sa tiki tiko ni lawa o na vauci kina kevaka e basika tiko na veivakasaurarataki ena loma sara ni nomudrau bula vakaveiwatini. Se vei La? Ia, ka dina Nai. Ka daru sa veitalanoataka tiko, sa oka tiko me lawa, sa oka tiko me kucu kevaka e yaco tiko na loma ni bai ni vakamau se vakawati na itovo ni veivakalolomataki oqo me caka tiko, yaco tiko na veivakasaurarataki ni veiyacovi. Vinaka vakalevu sara. Au kila ni ena loma ni vica na macawa, vica na vula oqo, basika tiko ga mai kina na veitukutuku ni kucu, ni kucu e basika. Au kila dua na wekada sa tiko oqo, daru rogoca mada na veika e. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka marama na walesi. E dua noqu taro e vuna dokai. Au rogoca toka na nodratou sa dau vakatavuvulitaka tiko vei ira na marama baleta na veika dredre era sotava mai vale, e dodonu me ra ripotetaka. Ia, e ka na ka na lawa, e. Io, na noqu rai au vakacava ke sa mani ripotetaka o tamadratou na gone, sa mani totogitaki me vakayabaki valeniveivesu. Vakacava nodra rai na Women Crisis Centre, nodratou bula na matavuvale, o tina ni gone, o gone, o cei na qaravi iratou na gauna sa tiko ena valeniveivesu. Sa bau dua na vakadidike ratou cakava, na impact ni ka ena yaco, na veivakavuvuli ratou cakava tiko ira na Women Crisis Centre vei ira na marama me ra ripotetaka na nodra leqa. Vinaka vakalevu marama na, qo ina yawa. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na cau mai na yawa, Lavinia. Vinaka na, io, kila ni dua na ivatatao levu vei ira na marama na veika vakaraitaka toka mai na turaga qori. Au kila ni levu vei ira na marama era lako curuma tiko, e tiko sara ga vei ira na vakasama ya. Nodra nanuma tiko, kevaka e curu i valeniveivesu o tamai keitou, o cei na qai qaravi keitou? Vakabibi ni sa vakatabakiduataki tu na vakararavitaki ni bula vei tamadratou. Ia, kevaka e yaco tiko na itovo ni veivakalolomataki oqo, e vakayacora tiko tamadratou, o tamadratou bau tiko vei koya na vakanananu ya. Au kila ni vakayacora o koya na itovo ni veivakalolomataki oqo, e mavoa kina na yago, mavoa kina na yalo. E qai vuqa na gauna keda qai mai raica na yasana vei iratou na veitinani, eratou bau raica ya, kau kaya kina, ia vakacava o tama ni gone, bau raica o koya na itovo ya, na itovo ni veivakalolomataki, ni o koya eratou vakanuinui tu kina o ratou na veitinani me maroroi iratou, me taqomaki iratou. Ia cava me da qai mai raica kina o keda na otioti ni sa yaco tu na mavoa, sa yaco na kavoro, me da qai mai raica, me da qai mai nanuma ni na nodratou bula na veitinani. Io, kila me vaka au tukuna, e dua na ivatatao levu vei ira ra lako tiko yani. Ia kevaka e dua na marama e sa gole me lai ripotetaka, e sa basuka rawa o koya na ilati ya. Sa basuka rawa o koya na ilati. Me rawa ni cakava e dua na ka, me rawa ni vuli kina o tamadratou. Kila dua vuqa na gauna da dau tukuna, ke da lomana e dua, cava eda na rawa ni cakava? Ia ke da lomana dina e dua, me vakayacori e dua na ka me rawa ni vuli kina, me tarovi, me muduki. Vinaka vakalevu sara Lavinia. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Io, bula sia. Dua na noqu ereere. Me baleta ga na noda siteseni o na retio, na siteseni na matu. Ni vu ni macawa sa oti sa tatao na vu ni vola e sa la tu na drai, gauna ni tagelaba. Era yala mada mo dou raica na vasi na siteseni me asia me ra ni rogoca tiko tu ni drai. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu, sa na qai ratou tarai na neitou daunisini ena vu ni tikina oqori. Tau, ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Dua ga na vakasama au nanuma ni na gauna rau veivinakati kina e dua na turaga, dua na marama. Ko rau sa na veivakadonuitaka na veika dredre, na gauna dredre rau na sotava, na veika kece rau ka rau sa na veivakadonuitaka. Au sega ni taura rawa na veivakasaurarataki ko eratou tutaka tiko na marama. Ni na dau vakayacori rairai eso beka na turaga ra dau sega ni veivakadonuitaka vakavinaka vata kei ira na biwatidra. Se vei ira na marama na veika era vakayacora. Vinaka sara vakalevu, qo ga i Gau. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na cau mai Gau, ni bula vinaka. Na gauna ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Isa, ni bula vinaka. O cei vulagi dokai, au vakayamua tu ni sega ni rogo vinaka tu e ba nomudou. Oi, vinaka vakalevu. Ratou ga na tabana ratou veiqaravi tiko mai na tabana ni kena qaravi tiko na leqa baleti ira na marama. Qo e ulutaga tiko nikua na kucu. Me baleta tiko ga na veivakasaurarataki, sa basika tale tiko ga me sa lawa na veivakasaurarataki mada ga ena nomudrau bula se nodrau bula vakaveiwatini. Oya na ulutaga e golevi tiko ena vei kemudou mai Ba. Oi, e dua ga noqu cau, e. Levu ga na kisi vaka oqo. E so na gauna e donu tale tu ga turaga, ia sa na vakabau ga na marama baleta ni sa kaukaua tu. Se vei, me ra dua mada na vakamacala, e so na kisi vaka oqo, era ni vakadeitaki se vakadinadinataki. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau mai Ba, Lavinia. Vinaka na Rawa ni o takoso mada Lavinia, goleva mada na veitaro sa gole tiko mai na veivakanananu me baleta na nodra vakaitavi tiko mai na wekada. Vinaka, au kila ni dua taro tiko beka mai Gau, e tukuna tiko de sega tiko beka ga ni rau veivakadonui tiko, ko yaco tiko kina. Ia sega gona ga ni yaco tiko na veivakadonui, ko yaco tiko kina na veivakasaurarataki. Au kila ni dau, keitou dau lai caka voli dua na tikina keimami dau veitalanoa kina vakalevu ena vuku ni vuli, keimami qai dau raica vata na cava mada e so na ka ra dau sega ni vakadonuya kina na marama na veiyacovi ena loma ni bai ni vakamau. Dua na ka dau basika mai na levu ni wawale ena vuku ni cakacaka. Ra kaya sa ra cakacaka tu mai na mataka me yacova na bogi, gauna ga era moce kina. Turaga qai yaco ga yani na gauna ga e vinakata kina, sa moce lutu tu o marama qai dau lai gadreva me rawa na lomana. Ia au kila ni kevaka beka me rau a tuvatuvakataka beka, eda na vosa tiko ga ena vuku ni taro ya. Sa yaco tiko ni kevaka mada ga e vakaio tiko o marama na dela ni nona wawale, e sega tu, e lona mai loma, e sega tu ni vinakata, sa oka tiko me kucu. E sa oka tiko me kucu, kila ni so vei ira na marama e soli ira tu na dela ni nodra rere. Era kila tiko kevaka au na sega ni soli au, ena rawa ni yaco vei au mo mavoa ni nona moku, se dua na itovo tale ena rawa ni yaco. Koya era sa soli ira tu kina, e sa okati tiko me kucu kevaka e soli koya tale tiko ga ena dela ni nona rere. Ia au mai Ba, a vei ira na wekadaru mai Ba. Kadaru mai Ba, vei kemudou mai Ba, sa vakajinajinataki tiko ni yaco tiko na loma ni bai ni vakawati, era gole tiko yani kina na marama, era lai tukuna tiko na veika era lako curuma. Au kila ni so vei ira na marama, so sara ga na itovo da sega vakadua ni vakabauta me yaco tiko, koya e vesu ruarua na ligana, koya e vesu ruarua na yavana, qai yaco tiko na veiyacovi e loma ni bai ni vakawati. So era vakayagataka na liga me ra, au kila ni kucu e sala ni veivakalolovirataki. Vinaka Lavinia, na dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli, ni bera ni qai tasereki tiko yani na ulutaga bibi oqo ni kucu ena noda gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu sara na duavata tiko mai na noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli ena vuku ni ulutaga na kucu, ulutaga rabailevu, ka sa tara tale tiko ga na bula ni vuvale ena noda raica tiko na kucu ena kena vakamatailalai se vidavidai na lawa oqo. Kau nuitaka ni e ka ni vuli vei keda kevaka eda sega tiko ni kila ni tiko tale ga na lawa e vauca tiko ya, sa tiko vata kei na ulutaga ni kucu. Dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula vinaka. Qo i Labasa. Dou bula vinaka mai Labasa. Au vakavinavinakataka vakalevu na ulutaga e sa caka tu vei keda ena retio oqo. Dua ga noqu vakanananu me sa kua mada ga na veisosolovi na kisi vaqo, me sa kua na veisosolovi. Me sa na kau tu me dua na cavuka na nodra sega ni vakavinavinaka tu na nodra itavi na o na yalo na raica tu na veika dredre e sotava tiko. E sa lawa ga e dua na ripoti me sa dua sara ga na lawa. Dua ga dua na veivesu. Tolu na yabaki, 10 se 12. Ka vakila tiko o Viti ni ya e dua na ka ca e dodonu me ra sara, me ra tamutu vakadua. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Labasa. Vinaka vakalevu na cau mai Labasa, ni bula vinaka. Na gauna ni Vakekeli. E, ni bula vinaka mataqali. Ni bula vinaka. Qo tale ga e Gau, e Kama. Au via vosa wale ga ena vakasama au a laveta cake tiko yani ena noqu qiri ni liu ena veivakadonui. Na noqu vakasama ni rau sa veivakadonui rawa o dua na turaga kei na dua na marama. Rau sa veivakadonui ena sala kece e rau na vakaduavatataka kina na nodra vuvale. Kena ibalebale na sala dredre, na sala bibi, se na sala ni oca, ni rarawa, e rau na duavata tiko. Kena ibalebale ni sa ra duavata ya, ni rau sa veivakaduavatataki sa na qai cegu na mamawa. Oya saka ga na noqu rai ko vakaraitaka saka tiko yani kina, ke rau sa duavata saka, sa sega saka ni dua na betena me na qai ripoti ko marama me na vakasamataka toka na nona vosa ni yalayala ni a bera ni vakaiotaka taumada me sa cegu na mamawa vua. Oya saka ga na vakasama ni Noikama mai Gau. Vinaka saka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau mai Nawaikama. Vua na wekadaru mai Labasa, daru na liu toka mada ga kina ni bera ni qai golevi toka kina na cau ya mai vua na wekadaru mai Nawaikama. Vinaka, io, kila vei wekadaru mai Labasa e tukuna tiko mai ena vuku ni veisorosorovi, e. Io, kila ni so na gauna e vakatatao tu ni dau kau cake na ripote ena vei iratou na siteseni ovisa ena vuku ni kena sa yaco tiko na veisorosorovi, e. Ia au kaya kina na, e dau vuqa na gauna, ia na veisorosorovi e vakatau sara tiko ga vei rau, e. Ia vei ira na veikoro ka keitou dau lai caka voli kina, ni qai tukuni cake mai ni dua na tiki ni noda bula o keda na iTaukei qo, na veisorosorovi, na bulubulu, e. Ia ni sa ra raica o ira na veika me baleta e vakayacori ena kucu, era kaya segai, ra sa duavata tale ga vata kei iratou mai Labasa me yaco ga na mataveilewai. Qai lai nona itavi na mataveilewai na solia na itotogi. Ia ko kaya kina, eda vakavinavinaka ni so sa rawa tiko ni ra yaco sara na mataveilewai ena vuku ni veisorosorovi. Au kila ni da raica na, sa da kila tiko matata na kucu ena lako ga mai vei keda na yalo ya, me sa kua ga na veisorosorovi, me na kisi me yaco kece ga ena mataveilewai. Vinaka vakalevu sara na tikina eda rawa ni raica kevaka ena vakayacori na veisorosorovi ena vuku ni kucu. Baleta na ulutaga e golevi tiko qo na kucu. Kena ibalebale, sa rauta kevaka ena dau yaco na veisorosorovi ena imatai ni gauna ni kucu, ni da qai dau rai lesu ni dua e kucu, e qai dau tukuni e vica tale eratou, lewe vica eratou sa rawa ni ripotitaka mai, eratou tukuna tale mai, o koya qori a kucu vei. De a mani va oya na kena qaravi tale tiko ga se a yaco tiko na veisorosorovi. Vinaka, ka dina Nai. Koya me sa tiko ga na noda vakasama, kevaka e dua ga sa kucu, me da sa lai ripotitaka ga keda vaka eda vinakata me muduki, me kua ni vakayacora tale. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na nomuni cau tiko mai na wekada mai Nawaikama, me vaka na itukutuku e ciqomi toka ya. Vinaka, vei koya na wekadaru mai Nawaikama, au kila ni sa ra gole, ira na marama ra gole tiko yani valenivolavola, e sega qai ni qai vakayacori ga vei ira e dua na itovo ni veivakalolomataki qo, sa ra basika yani, vakabibi na loma ni bai ni vakawati. So era sa lako curuma tu tiko na loma ni 20, 30, 40 ni yabaki ni vakawati. Era gole tiko yani na valenivolavola, kena ibalebale era sa oca, sa ra sega sara ga ni vinakata me ra lako curuma tale tiko na veika era lako curuma tiko koya sa ra gole yani kina na valenivolavola. Kila ni tasereki tiko na veika e gole yani na valenivolavola, Nai. So vei ira na marama era kucuvi tiko na nodra sala ni valailai. Au sega ni vakabauta me dua na marama e sa vakaiotaka oti ena imatai ni gauna me na rawa ni ciqoma tiko ke yaco tiko eso na itovo ni valavala ni veivakalolomataki ya. Me ka ga e via cakava vo tagane me cakava, sega. Au kila ni e tiko ga na ka e rau na rawa ni duavata kina. Ia ni yaco tiko na itovo ni veivakalolomataki oqo, au kila ni keitou sa lai caka vuli mai vei ira na marama. Sega ni dua vei ira na marama e gadreva me caka vei koya na itovo ni veivakalolomataki oqo. Vinaka vakalevu sara Lavinia, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai na noda gauna oqo. Dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901, ena vuku tiko ga ni vakatataro, na noda rawa ni na veivukei ena vuku ni leqa e basika me baleta na kucu. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, au kerea vei kemuni na wekada na vakaitavi tiko mai ke rawa ni vakalailaitaki toka mada ga na nomuni walesi me rawa ni na ciqomi, e rogoci vinaka toka na nomuni taro, se na nomuni vakasama ena noda gauna vakarautaki oqo, ni Vakekeli. Ena vuku tiko ga ni tikina oqori, au nanuma lesu ni tukuni tiko mai, mai na itekivu ni gauna. Baleta ni a vunitaki tu o turaga na ivalavala e vakayacora ena gauna ni qai veivosaki. Ke a se vakaraitaka na ivalavala kaukauwa qai mai yaco oqo me wili me kucu ena itekivu ni gauna, o marama a sega ni vakadonuya. Ka dina, Nai, au kila ni duatani na irairai ena imatai ni gauna. Sega ni basika dina eso na mataqali ni tovo ni veivakalolomataki oqo. Matai ni gauna totoka sara tu ga. Qai sa coba kina na mama, sa qai dau lai laurai mai na roka ni bula dina. Koya a vunitaki tu me vaka au tukuna tiko qori, e. Koya sa ra qai gole yani kina na marama ena, ira sa vosota tiko mai vakabalavu. Sa ra vosota tiko mai vakabalavu. Sa ra sega ni rawa ni vosota rawa. Ko ira sa gole yani kina i valenivolavola. Vinaka vakalevu. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Rairai se levu toka ga na rorogo ni nomuni walesi. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Au vakavinavinaka vei nodatou vulagi dokai na sau ni taro sa caka mai ya. Ia ke sa wasoma toka au sa duavata me sa kena itotogi dina ga ya me vakatavuvale lewa. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara na dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia na iotioti ni wasewase ni gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli, vakavinavinakataki vakalevu na nomuni duavata mai na wekada. Da kila tale ga kina na lawa e tu. E liu beka e sega ni dau wiliki tu ya me kucu na veika e vakayacori ga ena loma ni vuvale vei rau na bula vakaveiwatini. Ia me vaka ni sa mai talevi ka raici lesu na lawa, na kucu sa rabailevu sara. Au kila ni sa na, o koya ya na gaunisala se na lawa sa cici tiko na gauna oqo la. Io, kila na lawa sa tu oti tu. Sa tu oti tu na lawa ena vuku ni veika me baleta na kucu. Ia sa qai mai vaqaqacotaki ga ni sa mai yaco tiko vakalevu, ni sa da raica. Kila ni dau vuqa na gauna, so vei keda dau raica tu ga ni oqo e sega ni dua na, sega ni wili tu me kucu. Ia, me vaka au kina sa wili makawa tu mai me kucu. Ia baleta ga ni da raica tiko ni sega tiko ni yaco, da na vakamamataka tu ga, da nanuma ni sa tiki tu ni bula ni vakawati. Koya da sa mai cakava tu kina, da mai vakayacora tu ga kina, sega tu ni vakayacori tu kina dua na ka. Se sega ni da cavuikalawa me da saga me da lai ripotetaka, e. Ia me vaka ni sa yaco tiko na gauna ni yaco vakalevu, au rawa ni tukuna ni sa yaco vakalevu tiko na loma ni bai ni vakawati. Vei ira kemuni na marama ni vakarorogo tiko mai na gauna vinaka oqo. Keitou kila ni dau dredre ni da dau cavuikalawa me da cakava kina e dua na ka. Ia kevaka e sega ni tiko vei kemuni na yalo mo ni ripotetaka, ia au kila oqo dua na vakatatao tu. Tamani vakatatao ni qaravi na itavi ena veisiga. E rawa mada ga ni o ni gole mai, da mai veitalanoataka, ni mai wasea me rawa ni mama, me rawa ni mama na qaravi ni itavi ena veisiga. Au kila ni dau dredre tu ni dau wasea. Au kila ni so vei ira mada ga na gole tiko yani valenivolavola, era dau tukuna, noqu na mada ga sega ni rawa ni wasea vei koya. E dau dredre dina ga. O cei me rawa ni rawarawa vei koya me wasea na veika e lako curuma tiko na nona loma ni bai ni vakawati. So mada ga era moku tiko mada ga qai dredre ni ra laki wasea. Ia oqo ni yaco tiko kina na veivakasaurarataki ni veiyacovi, sa qai dau dredre sara me ra wasea. Au kila ni tiko na noda valenivolavola, tiko na noda valenivolavola, e sega ni saumi na veiqaravi kina. Tou veivakauqeti tiko nikua, rawa ni o ni gole mai, da mai wasea, da veitalanoataka vata so na gaunisala rawa ni da raica vata, me rawa ni o ni vukei kemuni kina vakataki kemuni, me rawa ni kua ni vakatatao tu ni bula ena veisiga, kua ni lomaocaoca tu kina ni qaravi na itavi ena veisiga, kua ni lomabibi tu kina ni o qarava na nomu itavi ena veisiga. So na gauna sa da datuvu tale tu ga ni da qarava na noda itavi ena veisiga, ena vuku ni kena yaco tiko na itovo ni veivakalolomataki. Vinaka vakalevu La. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia, na naba ni talevoni sa vakarau cava tale tiko ga na gauna ni Vakekeli, vei kemuni na gadreva mo ni na vakadewataka mai na itukutuku se na kena talevi tiko ena gauna oqo, na ulutaga bibi oqo. Ni bula vinaka. Ni sa bula. Ni bula vinaka. Au via vakabula vei marama naita. O Lavinia, oqo ga i Narata, tiko na Waicaba. Naka. Au vakavinavinaka vakalevu vei marama naita na solia dua na gauna me mai vakaraitaki na veiviti raraba ena vuku ni leqa sa tara tu na noda vanua na ulutaga qori na COVID. Io, marama naita, e dua au a lewena na vuli ena rua na siga. Mai na dua na macawa na tiko na vuli na siga ni Waicaba. Na ka ga au raica rawa na vuli ya, au na mai sereka vakamatata vei keimami na marama naita, vei keimami na turaga. Sega ni raica tu na leqa e tara tu na vuvale. Baleti keimami tu na liuliu ni matavuvale. So na ka au raica rawa, e sega na veirokovi, e sega na veidokai, veidokai vakamataveiwatini. Au kila tu kina o ira na cakava tale mataqali vaqori. Sa koya sara ga qai solovi ira tale na matanitu se na lawa. Ra bala sara ga valeniveivesu. Na kena ikarua ga marama naita, au via vakadreti tiko na tikina o ira na sa nodra ga na vosa. Ni vakarorogo koto na tikina o na nodra ga na vosa ko Deki Mani Tivinasia. Me tara na vuli me dua ni vakararamataki kei na ledu. Ko na dili koto kei na siga ni. O ko lava na me dua volavola ki. Ko na raga na tabana ko na Women Crisis Center. I vua koto kei Viti Ramarama ni ko. A sa na rua na macawa me tara koto kei na vuli ni a sikina o ira. Vinaka vakalevu sara naita, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, ni bula vinaka marama naita. Sa tu ga vua na noda bula me dokai ena siga levu vinaka nikua. Au dua ga na noqu kerekere meu vakananumi keda ga na turaga se tagane. Eda rogoca tiko na vakasama rau vosa tiko kina na noda bula me dokai nikua. E dusi tiko ga kina vakalevu na noda bula na turaga, tabu saka yani. Ira na marama ra sega ni dau tu ni ra dau vakasaurarataki keda vaka oya. Ia ni da mai rogoca tiko na leqa sa tara tu na noda vanua nikua, da vakavinavinaka ni ra mai wasea tiko na noda bula dokai na veika era lako curuma tu na noda marama ena veiyasai Viti. Au sa kerei keda ga na turaga da tu, da so vei keda ena vakayacora tu na veitovo valavala vakaoqo. Eda bau nanumi ira na marama. Vakamalumalumu ga, da kauti ira mai, da lai vakatamatataki ira me ra mai tiko. Ra sega ni tadra me ra mai vakayacora tu vei ira so na ivalavala kaukauwa vaka oya. Eda beca tu kina na ivakaro nodra veiqaravi, na nodra mai oca, ra mai qaravi keda tiko na veisiga kei na veibogi. Koya ni drau tiko kina na turaga na marama vulagi dokai kei na marama mataqali. Meu cavuta tiko ga na vakavinavinaka levu ni kau cake tiko mai na iulutaga oqo, ka laurai votu sara tu ga kina na veimalumalumu eso keimami dau vakayacora tu na turaga na veivanua eso keimami tu kina na noda dau vakalolomataki na tinada. Vinaka vakalevu. Vale ni davui levu oqo e Rakiraki. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara mataqali na cau tiko mai Rakiraki ena noda gauna oqo. Kila sa na cava tiko na veitalanoa kevaka ena tiko na vakatataro. E dua tale mada na wekada oqo ni bera ni cava na veitalanoa ena gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ia, nomuni cau? Ni bula vinaka. Isa, kila ni e rairai e sega sara ni ciqomi vinaka tiko na talevoni. Vei kemuni na wekada, au kila na wekadaru ka qai vosa tu ga mai Rakiraki, sa ra na mai semata taucoko na bula ni turaga era na duavata tiko mai. Vinaka vakalevu vei kemuni na turaga, na cauravou, vei ira tale ga na se bera vakavuvale. Kena veitalanoa oqo me rawa ni ka ni vuli ka basika tiko kina na vinaka ena loma ni bula ni vuvale. Ka dina taucoko, na, au kila ni au kauti kedaru tale mada ga vua na turaga qiri tiko mai na rata. Kila ni macawa rua sa oti keitou a caka volivoli mai kina mai na tikina o Waicoba, oka kina o Naratora, Rarua, o Dreke, o Narewa, mai na Nadroga na Vosa. Kila ni gadreva tiko o koya me ra vuli o ira na turaga mai na tikina mai na yasana o Navosa. Io, kila ni ratou sa gagadre tale tiko ga mai na valenivolavola ni yasana. Ena kena vinakati tiko ga me vakayacori na vuli, me lai vakararamataki nodra rai, vakarabailevutaki nodra rai ena vuku ni veiulutaga keitou dau lai caka vuli kina, na kucu, veivakamavoataki, nodra vaqasini na gone. Keimami veitalanoataka tale ga eso na sala e rawa ni ra vakayacora me rawa ni veitokonitaki kina na kena muduki na itovo ni veivakalolomataki qo. Vinaka vakalevu sara. Sa daru vakanamata ena sereki vei ira na luveda, o ni duavata mai na itubutubu me mai vakacavari tiko kina qo na ivakasala mai na valenivolavola. Baleti ira na luveda gone yalewa era na tiko voli e vale, sa gaunisala ni nodra qarava toka na cakacaka e vale, o na, o ta, erau na lako ena vanua rau lako kina ena gauna ni sereki. Na nomudou itatau na valenivolavola ena vuku tiko ga na nodra nanumi baleta na ulutaga oqo na kucu. Vinaka, au kila ni na tiko ga na veitataunaki ga vei rau na itubutubu. Kila ni dau vuqa na gauna eda dau goleva so tale na itavi, so na vanua da lakova. Kevaka eda lako ruarua, e rawa ni da tataunaki na tiko na luveda vua e dua, eda vakabauta, eda kila ni na maroroya vakavinaka na luveda. Ia kevaka e lako e dua, ia sa rawa ni, ke sa lako tata, sa rawa ni tiko nana, se lako nana, tiko o tata. Ia au kila ni na so na gauna e vaka e na noda vakasama ni so vei ira tale ga na gone oqo era sa vakacalai tiko ga na nodra loma ni vuvale ga, mai vei ira tale ga na tamadra dina, mai vei ira na tata vakacabecabe, mai vei ira na tukadra dina ga, mai vei ira na nodra momo, na nodra talevu. Ia kau kaya kina, kevaka eda lako na dua na vanua, da tataunaki kina ira na luveda vei wa e dua eda kila ni na rawa ni maroroi ira tiko ena loma ni vuvale. La, mai cava mada ga na naba ni talevoni ena valenivolavola ka rawa vei ira na wekada era duavata tiko mai ena gauna ni Vakekeli na FBC TV kei na Radio Fiji One, me ra na qiri yani ena nomudou valenivolavola e liu. Vinaka, na, io, kila ni tiko na neitou naba ni talevoni, rau dola tu ena loma ni 24 na aua. Tiko na talevoni dabe na 331 300. Ka vaka tale ga kina na talevoni veikauyaki na 9209470, au na vakaruataka tale, 9209470, kei na 331 300. Naba ni talevoni rua ya, na gauna cava ga o na qiri yani kina, na tiko e dua drau na veitalanoa kina. Vinaka vakalevu sara. Lavinia Tuitabu, vakailesilesi mai na Fiji Women's Crisis Centre, noda vulagi tiko ena vuku ni ulutaga na kucu. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni me yacova na noda gauna vata oqo ena macawa ka tu mai ena gauna ni Vakekeli. Ni kalougata saka tiko, ni sa moce mada.